Marhite tingting on, dipangido tu natoras asa mandaftarhon nomor HP ni dakdanak manang natoras pe, hombar tu horong manang kelas ni dakdanakna be. Tu angka na naeng mandaftarhon asa dipasahat tu KK Sondang Simarmata, HP manang WA 0896-3715-0933. Na paduahon, seksi naposo bulung. Hombar tu sangkap ni pangurus laho paimbaruon database ni naposo HKBP Depok 1, pangurus naposo HKBP Depok 1 mangido haradeon ni angka natoras laho pasahathon data ni angka ianakhon na marumur 18 sahat tu 30 taon naposo. Ia data-data i marisihon hatorangan, goar, ari hatutubu, nomor HP manang WA, jala dipasahat ma tu pangurus naposo dohot hatontuon i ma: sada, kelompok 1, kelompok 4, kelompok 7, kelompok 11, tu Elsifana boru Hutabarat, nomor telepon 0812-9698-2526. Dua, kelompok 3, kelompok 5, kelompok 6, kelompok 8, tu Lista boru Manalu, nomor telepon 0895-7065-50722. Na patoluhon, kelompok 2, kelompok 9, kelompok 10, tu Sintia boru Silaban, nomor telepon 0813-2008-4202. Bagian paonomhon, Dewan Diakonia, Seksi Pendidikan. A. Seksi Pendidikan naeng patupahon partangiangan manang ibadah syukuran di sala naung dijalo ianakhon ni hurianta HKBP Depok 1 di Perguruan Tinggi Negeri, PTN, di Indonesia di taon 2020, i ma hari Sabtu tanggal 26 September 2020, pukul 16.00 sampai selesai, inganan Gereja HKBP Depok 1. Marhite on dohot gomos dipangido tu angka ianakhon naung dijalo di PTN i rap dohot natoras asa ro mandohoti partangiangan i. Sosososo, asa tong mamangke masker manang face shield. Na paduahon, Seksi Kesehatan. Dung sidung tingting on, tapaihutihut ma pemutaran video singkat dengan judul Bagaimana Penularan Virus COVID-19 ke Dalam Tubuh Manusia, na pinatomutomu ni Seksi Kesehatan. Bagian papituhon, pendaftaran parguru malua tahun 2020-2021. Pendaftaran parguru malua angkatan tahun 2020-2021 dibuka mamungka ari Minggu tanggal 20 September 2020. Tu angka natoras dohot parsiajar parguru malua na naeng mandaftar, boi melengkapi formulir pelajar sidi sian sintua kelompokna be manang sekretariat huria. Paduahon, patupaon ni hurianta do tatap muka dohot natoras ni parguru ari Sabtu tanggal 3 Oktober 2020 pukul 15.00 di Gereja HKBP Depok 1. Bagian paualuhon, Pesta Gotilon di ari Kamis tanggal 24 September 2020 pukul 17, patupaon do pertemuan ketua dewan-dewan dohot utusan masing-masing kelompok partangiangan laho mangarangrangi Pesta Gotilon maringanan di Gereja HKBP Depok 1. Tingting na so jinahahon dohot barita parhepengon tajaha ma di lembaran warta na pinarade ni huria. Songon i ma tingting masa di hurianta di bagas minggu on, sai dipasupasu Tuhanta ma i tau sangap di goarna. I do partingkian tu Seksi Kesehatan. I legit couldn't breathe. My oximeter was measuring under 88% oxygen levels, which is very dangerous. And the only time I ever thought my life was in danger was at that point. I cannot walk for long simply because I will feel a little bit short of breath and I feel the need to sit down. And that's something that has never happened to me before. Pasada ma rohanta, martangiang ma hita. Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu ma tu hita saluhutna, di hamuna amanami na boi hita rap marminggu di hurianta HKBP Depok Sada. Songon i di angka ruas ni hurianta na boi mandohoti parmingguon di channel YouTube HKBP Depok Sada, molo nangkin adong masalah gangguan saotik, unang pola pintor muruk hamu, asa unang mago dame i. Jadi molo adong persoalan saotik nangkin di gangguan koneksi, bersabar ma jo hita, alai saonnari nga denggan be. Taparade ma rohanta laho manangihon hata ni Debata di minggunta sadari on, i ma na nienet sian Barita na Uli na sinurat ni si Lukas, bindu 17, mamungka ma i sian ayat 26 sahat tu ayat 37. Lukas 17, mamungka ma i sian ayat 26 sahat tu ayat 37, hujahahon ma tu hita saluhutna. Songon na masa uju di tingki ni si Noa, suman tusi do sogot di angka ari ni Anak ni jolma i. Na mangan minum do nasida, mangoli jala pabolihonsa sahat ro di ari habobongot ni si Noak i tu bagasan parau i. Jadi ro ma aek na sumar i mangagohon nasida saluhutna. Songon na masa di angka ari ni si Lot. Mangan minum nasida, manuhor, manggadis, manuan jala pauli bagas. Alai di ari halalahon ni si Lot sian huta Sodom turun ma udan api dohot barerang sian ginjang mangagohon nasida saluhutna. Songon i ma masa di na sadari i, di na gabe patar Anak ni jolma i. Ia halak na di bilut parginjang ni jabuna di na sadari i, jala di jabu i ugasanna, unang ma dialapi di na mijur ibana. Jala halak na di ladang laos songon i, unang pola muli ibana. Ingot hamu ma nioli ni si Lot i. Agoan hosa ma na naeng paluahon hosana. Alai na agoan hosa i do na pangoluhonsa. Hudok ma di hamu, di na saborngin i dua halak ma sapodoman, na sada do jangkononna, na sada nari tulahononna. Rap manduda ma dua parompuan, na sada do jangkononna, na sada nari tulahonna. Rap mangula hauma ma dua halak, na sada do jangkononna, na sada nari tulahonon. Jadi ninna nasida ma mangalusi ibana: Di dia ma i, Tuhan? Gabe didok ma tu nasida: Ia disi bangke, laos tusi do marumbal angka lali. I do ianggo sahatna. Hamuna amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, segar dope di bagasan parningotanta, minggu na salpu, hata ni Debata paingothon tu hita bahwa semua itu sia-sia. Semua yang ada di dunia ini itu sia-sia. Semua yang ditawarkan oleh dunia ini itu memiliki batas waktu. Tetapi apakah yang tidak sia-sia di saat kita boleh bersyukur dan menjalani hari-hari bersama dengan Tuhan? Laos udut ni jamita minggu na salpu i ma turpuk jamitanta saonnari, molo Debata na gabe donganta, na gabe orientasi ni ngolunta, pintor huingot do sada ende ni Buku Endenta, endena songon on. Tu dia ho dung mate ho. Habis i di refrenna. Taulangi. Taulangi. Tu dia ho. Rap mangido ma hita. Tu dung mate ho, alusi ma, alusi ma. Gepeng tingki. Dung mate ho, dung mate ho, dung mate ho. Sai pikir ma tu dia ho. Sada ende na mambaen kesempatan di hita mangarimang-rimangi, marningot tu dia do ho molo dung mate. Los udut ni jamita minggu na salpu, kalau dunia ini orientasinya itu sia-sia, bukan berarti tidak penting. Semua butuh makan, ya. Semua harus bekerja, ya. Tetapi orientasi kehidupan kita tuh menjadi sebuah perenungan berharga. Tujuan kita, visi misi kita akan menentukan cara kita merespon sesuatu. Visi misi kita akan menentukan bagaimana kita menghadapi setiap pergumulan dan persoalan. Visi misi kita akan menentukan bagaimana cara saya merespon walaupun keadaan ini ndang na hutagam, ndang hea hutangiangkon, alai pos rohangku ingkon boi adopanku. Itu semua tergantung visi misi kita. Alani ma endenta nangkin memberikan sebuah kesempatan, bagaimana? Aut sura ro sungkun-sungkun i tu dia do ho molo dung mate? Aut sura ro sungkun-sungkun i tu hita, boasa ndang dialap Debata hita minggu na salpu? Boasa ndang dialap Debata hita bulan na salpu? Boasa diloas Debata dope hita mandalani ngolunta sahat tu tingki on? Boasa ndang tingki marsahit pos i, dungkon i mate, daong? Kenapa? Kenapa Tuhan masih boleh memberikan kita duduk di tempat ini? Kenapa kita masih boleh mengikuti ibadah Minggu bahkan walaupun di rumah? Godang ni na monding saonnari on. Lalu pertanyaan yang paling berharga adalah, aha do sangkap ni Debata umbaen diloas Debata dope hita mandalani ngolunta sahat tu tingki on? Sebenarnya Tuhan, pernahkah kita memberikan kesempatan waktu kita untuk merenung? Apa rencana Tuhan dalam kehidupanku umbaen diloas Debata dope hita? Sehingga Tuhan masih boleh memberikan kita kesempatan untuk duduk, untuk beribadah, untuk bersama-sama memuji Tuhan, bahkan walaupun di rumah sekalipun. Pernahkah kita memberikan kesempatan untuk merenung itu? Untuk waktu? Hamuna amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, hata ni Debata di minggunta sadari on, laos paradehon dirinta taringot tu ari ni Tuhan. Kalau kita betul-betul mempersiapkan diri kita, apa yang harus dipersiapkan? Kalau betul-betul kita ingin menyambut hari Tuhan, kalau betul-betul orientasi kehidupan kita hanya kepada Tuhan, lalu begitu apa yang harus dipersiapkan? Kalau betul-betul orientasi kita, "Oke Tuhan, aku mau mengarahkan kehidupanku kepada-Mu, aku mau bersyukur kepada-Mu," asa unang holan lip service sambing, asa unang holan tabo-tabo begeon, tabo-tabo dohonon, gitu kan? Di tingki ro las ni roha do tabo mandok mauliate Tuhan. Boha, di tingki ro angka ancit ni roha. Boha, di tingki tolu bulan na salpu, dua bulan na salpu nga mansai las roha ni sude bangso Indonesia, mauliate Tuhan, nga malua be hami sian lockdown, dua bulan na salpu. Dia tahe, dua bulan tahe. Alai dungkon saminggu na salpu, molo hata ni Gubernur DKI, tarik rem darurat. Molo 2 bulan na salpu, tangiang ni halak nga mansai gomos, mauliate Tuhan, nga boi be hami mangula nasa siulaonnami. Tuhan, terima kasih kami boleh kembali bekerja. Dan saya yakin dan percaya isi doanya pasti berlanjut. Kami berdoa kiranya Tuhan, corona ini boleh segera hilang. Ternyata minggu na salpu, eng, ing, eng. Ndang mago. Alai mulak ma hita tu PSBB na paduahon. Di sini. Pertanyaannya sekarang, orang-orang yang mengorientasikan kehidupannya, orang yang visi misinya adalah bersama dengan Tuhan, pertanyaannya sekarang, boha? Molo endenta nangkin, dung mate ho, dung mate ho, sai pikir ma tu dia ho. Artinya ini adalah persoalan kesiapan, persoalan paradehon dirinta. Saonnari hamuna amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, ada tiga hal yang firman Tuhan ini ingin inginkan bagi kita. Bagaimana orang yang percaya betul-betul mempersiapkan dirinya untuk menyambut hari Tuhan. Bagaimana orang yang percaya betul-betul paradehon dirina, rohana dohot keluargana laho manomu-nomu ari ni Tuhan i. Dibuka ma parjolo marhite sian ayat 26 sahat tu ayat 28. Songon na masa uju di tingki ni si Noa, suman tusi do sogot di angka ari ni Anak ni jolma i. Na mangan minum do nasida, mangoli jala pabolihonsa sahat ro di ari habobongot ni si Noa i tu bagasan parau i, jadi ro ma aek na sumar i mangagohon nasida saluhutna. Songon na masa di angka ari ni si Lot. Mangan minum nasida, manuhor, manggadis, manuan jala pauli bagas. Alai di ari halalaon ni si Lot sian huta Sodom, turun ma udan api dohot barelang sian ginjang mangagohon nasida saluhutna. Di sini menarik. Poin pertama, persiapan orang percaya adalah bagaimana dia boleh menumbuhkan kepeduliannya. Sude do hita mamboto boha ramun ni na masa pangalaho ni jolma di jaman ni si Noa. Saya yakin dan percaya semua kita tahu bagaimana betapa jahatnya kehidupan orang-orang zaman Nuh. Betapa kejinya orang-orang di Sodom dan juga Gomora saat itu yang menyiksa tamu daripada Lot. Dan di saat itu jugalah Tuhan marah kepada orang-orang itu semua. Tapi perhatikan, Tuhan tidak bahas tentang kejahatannya. Tuhan tidak bahas tentang apa yang mereka lakukan. Tetapi yang Tuhan bahas adalah mangan minum do nasida, mangoli jala pabolihonsa, sahat ro di habobongot ni si Noa tu bagasan parau i. Dungkon i ro ma aek na sumar mangagohon nasida. Mangan minum, mangoli pabolihonsa, dohot sahat ro di ari habobongot. Na paduahon di tingki jaman ni si Lot, di ayat 28, songon na masa di ari si Lot. Mangan minum nasida, manuhor, manggadis, manuan jala pauli bagas. Artinya, ini persoalan kehidupan sehari-hari. Betulkah ada kejahatan, ada kekejian yang terjadi di zamannya Nuh dan juga Lot? Betul. Tetapi bukan masalah kejahatannya, bukan. Tetapi masalah tentang kehidupannya sehari-hari. Mangan minum, pauli pabolihonsa, manuhor, manggadis, manuan jala pauli bagas. Yang pertama sekali, mereka bisa makan minum, mereka bisa membangun, mereka bisa lakukan apapun, tetapi ketika itu semua tidak didasarkan dengan kehendak Tuhan, maka sia-sia. Ketika itu semua dilakukan hanya untuk kepuasan dirinya sendiri, mangan minum, mangoli pabolihonsa, manuhor, manggadis, manuan, pauli bagas, hanya dilakukan untuk orientasi diri sendiri, maka itu tidak ada gunanya. Maka yang harus pertama sekali diperbaiki adalah masalah kepedulian. Kita bisa makan minum, bisa. Kita bisa paulihon bagas, bisa. Tetapi bagaimana itu semua harus dibangun dengan sebuah kepedulian. Hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, Maka poin pertama sekali, kalau mau kita hidup bersama dengan Tuhan, kalau kita betul-betul mau mempersiapkan diri kita untuk menyambut hari Tuhan, pastikan kita membangun sebuah kepedulian. Sederhanana songon on. Aut sura di bagasta ndang disapu saminggu, boha? Boha hira-hira, amang inang? Saminggu ma jo, saminggu ndang disapu. Kotor, berdebu. Sebulan ndang disapu. Lam kotor. Sataon ndang disapu. Laos so dipaias. Paloas boti. Tarbahen hamu do be tahe manginga di bagas i? Nga boi tahe dibahen hamu, sataon ndang disapu, ndang dipel, lok isi. Ra nga godang angka rambang ginjang. 10 taon ndang disapu, ndang dipel, ndang pola dicek, boha? Olo ra nga bocor, bocor i pe nga mambahen Pulau Sumatera. Artinya, rumah saja tanpa kepedulian untuk memperbaiki, untuk merawat, maka itu hanya tinggal tunggu waktu untuk roboh. Itu rumah. Demikian jugalah kehidupan orang percaya. Boi do hita mangan minum, boi. Boi do hita mangoli pabolehonsa, boi. Boi do hita manuhor manggadis, boi. Boi do hita manuat jala pauli bagas, boi. Alai tutu, ingkon adong do tubu di hita kepedulian tu angka na di lambungta. Bukan hanya persoalan untuk diriku saja, tetapi juga bagaimana, sudahkah aku menjadi berkat bagi sekitarku? Bukan hanya materi saja kehidupan ini, tetapi bagaimana harorongku di angka dongan na di lambungku, nga boha, nga gabe pasupasu tahe? Manang gabe partuktuhan? Apakah, ah, sudah, tidak usah peduli? Ternyata poin pertama yang diingatkan adalah persoalan zaman Nuh dan juga zaman Lot. Bagaimana mereka tidak peduli lagi, sudah semau kita saja, nikmati saja kehidupan ini, yang lain bodo amat. Maka dibutuhkan sebuah kepedulian. Jala pos rohangku na tapatupa saonnari on, na di na olo hita mamangke masker, di na olo hita menjaga jarak, di na olo hita mengikuti aturan na pinatupa ni hurianta, molo nga mulak gareja, pintor mulak ma, unang be berfoto-foto, laos mulak ma. Atik pe ndang pola marsijalangan hita saonnari, alai pos rohanta. Itu bentuk daripada kepedulian. Hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, mari kita bangun kepedulian. Ini yang diingatkan pertama kali. Membangun kepedulian adalah buah pertama. Buah pertama orang yang mau hidup bersama dengan Tuhan. Buah pertama adalah, buah kepedulian adalah menjadi buah pertama orang yang betul-betul manomu-nomu ari ni Tuhan i. Orang yang visi misinya, orientasi kehidupannya kepada Tuhan. I ma na parjolo. Na paduahon, bagaimana kita boleh memakai tingkinta, kesempatanta. Memakai kesempatan dengan baik. Mari perhatikan Nuh, cerita Nuh dan juga cerita Noah tadi. Cerita Nuh dan juga cerita Lot. Nuh sama-sama hidup, sama. Bersama-sama hidup dengan yang melakukan kejahatan, sama. Tetapi di saat Tuhan memanggil, berangkat, bangun kapal itu dan juga tinggal dalam kapal itu, Nuh lakukan. Yang lain tak mau ikut, tinggal, selesai. Lot pun demikian. Bagaimana Abraham sangat tekun, dia berdoa untuk bisa menyelamatkan Lot daripada hukuman kota, Lot beserta dengan seluruh keluarganya. Apakah Lot setia? Setia. Sampai akhirnya Lot mau meninggalkan semuanya, hartanya, tempatnya, dan dia pergi dan tidak menoleh ke belakang. Di sini menarik. Poin kedua adalah masalah memakai kesempatan dengan baik. Mamake angka kesempatan di ngolunta. Hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Dison do, boha do hita mamake kesempatan na pinasahat ni Debata di bagasan parngoluanta. Ndang na songon adong umpasa mandok aek godang, aek laut, dos ni roha. Boha carana boi dos roha molo adong 10 keluarga, 10 keluarga di sada huta, sian na rintik sada na waras. Molo dos ni roha, dos ni roha ni ise ma na saut? 10 keluarga di sada huta, sian na rintik sada na waras. Hira-hira molo tadok dos ni roha sibaen na saut, dos ni roha ni ise ma na saut? Na rintik do manang na waras? Na rintik. I do kan? Somalna songon i kan, olop-olop, olop-olop, do kan? Satolop, satolop. Pas didata di sahuta i, 10 ma kepala keluarga sian na rintik sada na waras. Apapun ceritanya, yang waras akan mau voting kalah, mau ngapa-ngapain kalah, bersuara kalah, berantem pun pasti kalah, gitu kan? Pertanyaannya di situ. Nuh, dia hidupkah bersama-sama dengan orang-orang yang melakukan kejahatan? Hidup. Tapi Nuh tidak mau, aek godang, aek laut, dos ni rohanta do. Oke ma, oke, lanjut. Tidak. Nuh tetap berdiri. Dan ketika Tuhan memberikan kesempatan itu, berangkat, siapkan kapal, Nuh tidak banyak bicara, langsung go. Demikian juga Lot. Dia betul-betul bersiap-siap. Di tingki ro ari paruhuman i, udan api dohot barelang, dia tinggalkan. Mari perhatikan masalah kesiapan ini. Cerita lima gadis bodoh dengan lima gadis bijaksana. Sarupa na burju do? Burju. Manomu-nomu. Borhat hamu da, tomu-tomu da, nda tamunta da. Olo. Borhat. Pedulikah mereka? Peduli. 10 wanita itu sama-sama peduli. Tandanya apa? Mereka berangkat. Tetapi tidak selesai hanya peduli saja. Alai ingkon mangarade ma nian. Lima, diparade ma miak lampuna. Alai lima nai, daong. Alani ndang mangarade nasida, laos ndang dohot. Burju do nasida, burju. Peduli do nasida, peduli. Tandana olo disuru. Alai nian ndang sae holan peduli, ndang sae holan olo boti, alai ingkon adong do memakai kesempatan ini dengan baik. Hamu na amanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, aha do na mambaen si Noah dohot si Lot boi malua atik pe nasida mangolu raphon angka na rumar? Mereka memakai kesempatan itu dengan baik. Mari kita pakai kesempatan kita dengan baik. Ketika Tuhan masih boleh memberikan kita kesempatan, ketika Tuhan masih boleh memberikan kita duduk di tempat ini, duduk bersama-sama dengan keluarga kita di rumah sekalipun. Tidak ada pernah orang berdoa, "Semoga yang buruk terjadi." Ndang hea i, ndang hea huboto halak martangiang, "Na roa ma nian masa di ahu." Ndang hea i. Alai tutu molo na roa pe masa, angka na so tinanggap pe masa, pos ni roha ni angka na porsea, pos do rohangku Tuhan, pargogoanmu ahu mangadopi on. Amin. I do. Orientasi kehidupan kita menentukan cara kita untuk menghadapi persoalan. Maka ketika kita boleh tetap bersiap-siap memakai kesempatan ini, binsan diloas Debata dope ahu, huparade ma tingkingku, huparade ma keluargaku, mari pastikan ndang holan burju. Ringkot do burju, burju. Alai ingkon adong do kesiap-siapan. Memakai segala kesempatan itu dengan baik. Jala na parpudi, na patoluhon i ma di ayat 32. Ingot hamu ma nioli ni si Lot i. Istri Lot, burju do ibana, burju. Di tingki ro angka halak Sodom laho mambuat tamu ni si Lot, istri Lot dengan berbesar hati mengorbankan dua orang anaknya. Burju do ibana, burju. Di tingki dijou si Lot, borhat ma hita sian huta on, tatadingkon ma saluhutna, rade do ibana, rade. Rade. Ditadingkon do kan? Ditadingkon. Alai Adong do kelemahanna sada. I ma di tingki manoleh ibana tu pudi. Burju do ibana, burju. Perduli do ibana, perduli. Rade do ibana, rade. Dipake do kesempatan i, dipake. Alai perwakilan na patoluhon, yang ketiga inilah yang menjadi persoalannya. Dan saya yakin dan percaya ini pun mungkin saja mewakili kehidupan kita setiap hari. Ini persoalan kesetiaan. Pedulikah? Peduli. Dia pakai kesempatan itu, dia pakai, dia berangkat, ditinggalkan, semua ditinggalkan. Alai holan na manoleh do ibana tu pudi. Dungkon i gabe tianggar. Di tingki malua hita, adong do hata ni pandita, tingki manjalang hita saluhutna, sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononna tu ho tumpal. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononna tu ho tumpal hangoluan. Enak sekali. Kunci ketiga, harus baik, ya. Peduli, ya. Bukan hanya baik saja, tetapi kita boleh maksimalkan kesempatan itu. Oke. Tapi tidak hanya itu. Persoalan ketiga yang mungkin sering sekali kita jatuh. Mungkin sering sekali kita seperti istri Lot. Nga rade hita paradehon dirinta, nga tinggal berangkat ma nian, alai sipata mulak rohanta, amang o, he, sayang nai. Mungkin kita terkadang mungkin bisa jatuh. Maka hari ini ketika Tuhan boleh mengingatkan bahwa hari Tuhan itu akan datang, mari pastikan kita boleh mempersiapkan diri kita. Mari kita pastikan boleh mempersiapkan diri kita. Alana ndang adong na mamboto. Boha, molo di udut ni turpukta, taringot tu pemisahan, di ayat 34, hudok ma di hamu, di na saborngin i dua halak ma sapodoman. Na sapodoman pe tong do dipisah. Dua halak ma sapodoman. Na sada do jangkononna, na sada nari tulahonna. Na sapodoman. Di ayat 35, rap mangula nasa siulaonna. Ayat 36, rap mangula hauma ma dua halak, na sada do jangkononna, na sada nari tulahonna. Artinya, selama Tuhan masih boleh memberikan kita kesempatan, waktu, hari, mari kita pastikan kita hidup dalam kesetiaan-Nya. Jala dikunci turpukta do, di dia do Tuhan, ia disi bangke, laos disi do marumbal angka lalu. Artinya, Tuhan selalu melihat kita dalam setiap seluruh kehidupan kita. Molo didokkon do angka lalu itu seperti elang, dia melihat dari atas, terus memantau kita. Tuhan melihat setiap seluk-beluk kehidupan kita. Mungkin kita bisa jatuh. Ya, selama kita sebagai manusia mungkin bisa jatuh. Mungkin kita bisa terlena oleh dunia ini. Mungkin ada yang harus kecewa, sakit hati dalam kehidupan ini. Mungkin ada yang harus marah dan geram. Mungkin dalam rumah tangga mungkin akan ada percekcokan yang membuat kita kehilangan damai sejahtera. Dan mungkin yang beribadah di rumah mungkin sempat kesal. Huboto hamu do, boi do kesal na di jabu, angka na di bagas marminggu. Alana boha? Ai dia do, ndang kaluar suarana. Ai dia do amang sintua nami. Didok hamu hami asa marminggu i jabu. Alai laos ndang kaluar suarana. Holan marputar-putar boti. Boi do songon i, boi. Ai nga bosan iba, angka natuatua, angka lansia di sana. Ai nga bosan iba holan manonton TV torus tiap minggu. Tu gereja ma nian. Tetapi di sini kita boleh pakai kesempatan ini untuk betul-betul mempersiapkan diri kita dengan cara membangun kepedulian. Mari bangun kepedulian, mari pastikan kita memakai kesempatan ini dengan baik, dan tetaplah hidup setia. Di saat itulah kita boleh menikmati hari Tuhan dengan penuh rasa syukur. Kiranya Tuhan Allah selalu menyertai kita. Amin. Kita berdoa. Mauliate ale Tuhan di hataM na badia i naung marsaor dohot hami na naung paingothon tu hami di sude angka tingki parasian na pinasahatMu di parngoluannami. Asi rohaM ale Tuhan, tongtong lehon sahaphon ma TondiM na sumbadia i mampargogoihon, mangalehon habisuhon di hami. Asa tongtong boi hami mangula mangolu hombar tu lomo ni rohaM. HataM di bagasan sadari on ale Tuhan paingothon tu hami, asa tongtong ma hami paradehon dirinami, paradehon keluarganami, tongtong membangun kepedulian tu humaliang hami, jala tongtong mangolu hami di bagasan hasatiaon. Ai do ale Tuhan, ruhutruhut na pinaingotMu ale Tuhan di hami di bagasan sadari on. Asi rohaM ale Tuhan, manang aha pe na hubolus hami, pos do rohanami, ditatap Ho do hami, ndang adong na buni sian Ho. Alani i ale Tuhan, TondiM ma na sumbadia i mampargogoihon hami, asa tongtong hami mandalani ngolu hombar tu lomo ni rohaM. Di angka na di bagasan kemalangan ale Tuhan, alani terdampak virus corona on, di angka na terdampak perekonomian, parkarejoan, PHK, pos do rohanami ale Tuhan, pargogoionMu hami mangadopi saluhutna. Pos do rohanami ale Tuhan, TondiM do na sumbadia i mangalehon habisuhon di hami mangadopi angka na masa nuaeng on. Songon i pe ale Tuhan, di angka tim paramedis na tongtong berjerih lelah, berjuang laho mangalehon hamalumon, merawat angka na marsahit. Tongtong pasupasu nasida, lehon las ni roha. Asa tongtong di bagasan pos ni roha dohot las ni roha na sian Ho, boi nasida tongtong berdiri di garda terdepan. Ale Tuhan na basa, tongtong do boanonnami di bagasan tangiangnami di hami saluhutna. Asa tongtong lehon kesabaran, lehon dameM na sumbadia i, mangalehon kesabaran di hami, tarlumobi laho beradaptasi di kondisi nuaeng on. Ungkap roha dohot pingkirannami ale Tuhan, laho memakai nasa kesempatan na pinasahatMu. Asa ndada kondisi na mambahen hami sumurut, alai ganup kondisi na masa boi hupangke hami dalannami mamaritahon baritaM, mamaritahon hamuliaonMu marhite parngoluannami siganup ari. Ale Tuhan na basa, di sude angka tangiangnami hupasahat hami ma. Holan mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Taendehon ayat 4, laos jongjong ma hita. Molo ro Kristus laho mangalap ahu, tu hasonangan salelengna i. Di surgo i Ho do pasangaponku, rap dohot angka na badia i. Marende ahu Tuhan mamuji Ho, O Debata, sangap do Ho. Marende ahu Tuhan mamuji Ho, O Debata, sangap do Ho. Tatangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na soli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Selamat hari Minggu bagi kita semua. Kiranya Tuhan Allah selalu menyertai kita. Kita boleh keluar dari pintu sebelah kiri dan kanan. Kami berharap untuk setiap jemaat untuk langsung pulang, tidak lagi berlama-lama di gereja ataupun berfoto-foto. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati kita semua.